always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Alright, let's go. Ah, pues no me haya nada, que le pasaste por al lado con una potencia. Ese carro que le dieron no sirve. No, pues no me haya nada, que estaba volando por ahí para 23 segundos, pero nadie había hecho eso. Mi carro no servía. Dice que no se Pocho lo hizo en su carro, no servía. Es una cara, ¿no? Y yo voy a esa vamos, no frena, ah, pues ya mandado, el tipo no frena. Tú frenas un poquitico. Normal, por la esquina. Pero no se deslizaba. Yo también. La potencia. A messy mind. Think I need to help you. I'm gonna try. Cute as hell, baby. Hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. Now let me take the lead. Know you wanna play. Get wrecked.
before you kept me waiting when I wanted to race. Sweet as hell, baby, you're a sugar rush. I knew you were giving, temptation was craving. You love it, you hate it. Now let me take the lead. Know you wanna play with me. Got secrets you might wanna see. You might wanna see. You might wanna. Estamos logrando de ese lado. Estamos aquí en el car show. Vamos a ir a ver la niña. Espérate, mira este que están aquí. Mira estos dos que están aquí. Ese es el carro mío, lo que yo no quiero intriga con esto. No quieren trío, ¿tú me entiendes? Eso es muy chulo. Eso está ahí tirado en el piso. No está mirando mucho, después me lo quieren robar. Mira eso, si tú te sientas ahí, como carajo tú vas a poner los pies. Eso es lo que te estoy diciendo, que se ve bajito, ¿no? Ey, está chiquitico. Mira el Ford GT este. ¿Qué cosa? Ferrari. Maserati. No, ay, bebé. Hey yo guys, that's all for this video. See you guys in the next one.